Jæja, við erum komin hérna til Skúla á Ljónstöðum. Íslandsmeistarinn 2021. Að verða race ready. Okay. Skúli, við erum að koma til inn í annað skipti, hljóðið bilað fyrra skipti. Jú. Mér fannst það við sem mjög gaman þar, það var svo mikið að bjór. Heima hjá Skúla. Sakna þess pínlítið. Já. Hérna, ég séð þú út að dundi í bílnum. Jæja, svona að þess að kíkja á þetta. Já. Þú veist nú, tala maður væri nú nánast race ready. Já, svo, ég sagði alltaf að það væri ekkert bílað. Já. En samt þú endalega endalaust þetta finna eitthvað. Já, já, þetta alltaf eitthvað svona. Og endalaust þetta þrýfa þetta. Já, það eiginlega ekki hægt að fullþrýfa þetta. Nei. Það bara ekki séns. Ég þekki það. Ég mikill þrýfa áhuga maður. Tófarubíla. Nú, þetta setja nýja plötur og svona, eitthvað fínir sér hann. Það má ekki vera allt og beiglað og ljótt svona. Nei. Það nú stutt í hellu, þannig. Ekki þrjár vikur. Já. Gjóðum spenntur. Já. Lakka til. Á, já. Ætlar að prófa hann eitthvað áður, geir hann eitthvað? Já, ætlum að taka ekki alla var önni hérna á túninu bara. Já. Já, ljónstaða túninu bara. Já. Já. Já, já. Ekki, það hérna, er hérna, ertu búin að panta þér til Ameríku? Já, ég var plantaður í það. Já. Beittur hóptir í syngi. Já. Já, þú ert náttúrulega brasið út eitthvað. Það hérna, en þú ætlar ekki að breyta hann innu? Bara svona, nei. Bara þið fast í því sem fyrir þér? Já, þetta er ekkert stórt, sko. Ég setti splitti á hliðin hátta núna í stæðan fyrir boltan. Já, í hlífarnar. Já. Já. Sjá hvort að það sé svona kannski fljótlegra ef maður þarf að gera eitthvað. Og... Já. Og svona eitthvað smáttir í bjó, til bensín loka á hann. Já. En í grunninn var alltaf sama, sko. Já. En þetta bíllinn áttúrulega að Íslandsmeistari svo því fyrir það þarf að breyta einhverju sem gott er. Hann er allavega orðinn mjög góður bíllinn. Að... Já. Nú komni fyrir að, varst ekki eiginlega alveg komin yfir þetta reymavesen, það var búið þetta ekki? Allavega, ég þurfti ekki að skipta reym síðustu þrjár keppnir, það var bara framför. Já. Hvað, já, varstu búin að koma, en, og mér svo í vatninu líka, það var ekkert að... Nei, það var svo sem aldrei vesen vatni sem slíkt, sko. Nei. Og bara reyminn var alltaf að rekast utan í einhvers staðar á vélinni eða stækjaran eða... Já. Það var svaðalegt slag á þessu þegar þetta verið að... Já, þetta tegist alveg svolítið og það er allt í gangi. Já. En er ekki hérna... ég held að séu hvað... Ég held að séu komin í 16 bílar sem ætla að fara til Ameríku. Já, ég heyrði það. Væri staðfest 16 pláss. Já. Og hvað allir verði það bara margir á hellu? Já. 16, 20 bílar? Það hlýtur að vera eitthvað svoleiðis. Já. Þetta getur orðið fjæra á dagkemni. Já. Já, já. En það, hvað er hérna... Hver allir verði svona... keppinautur mest svona þessi toppsæti? Verði ekki þú veist... Ég og Geir og Haukur ef hann kemur þessar vel í bílinn. Það búið að forsýna hana. Jú, ekki spurning, sko. Já. Svo væri nú bara að heyra af því að Óli Bragi ætlaði mögulega að mæta. Já, ég hef heyrt það, ég held að Óli ætla að vera með bara í allt sumar. Já, ég var eitthvað búin að heyra það. Já. Það verður mjög gaman ef svo verður. Sko. Já. Óli er vígalegur ökumaður. Svo verður gaman að sjá hvað Gummi gerir á nýju ótæminu sinni. Já. Ég var eitthvað að heyra þá draugasögu að hérna hann Gummi á ljóninu ætlaði að koma á. Er það draugasaga bara? Á hellu? Ég hef ekki heyrt það. Nei. Já, það verður bífælegt. Hérna, er búið að heyra, nú Geir sett í gangi í nótt. Já. Svo okkar vídeo á því. Já, allir hérna, hvernig allir haug gangi að smíða á fleiri. Nú er nú svona margir farnir að, maður finnur það á símanum, að menn eru farnir að spá á speglur, allan að farnir að gera eitthvað, sko. Já. Ég hef bara ekkert séð að heyrt af því. Nei. Já, já. En Geir hélt kannski við vorum að ræða viðtalið við Geir, sko, hvort að hérna, hvort að þú yrðir rólegri í sumar að því nú verður að verða faðir. Já.
Hvort að það gæti, Geir kannski ætti meiri möguleika að taka fyrsta sæti þá. Já, já. En það var svona, ég held að ég hefur róast við það eignast börn. Já. Nei. Ekki bara að sjá hvað gerist. Jú. Já. hérna, nú að dekkjum. Já, ég svo sem bara með tvö vika. Já, þetta gæti orðið brass. Ekki vesinn að fá dekka það? Jú, já. Það mjög langt bíði það já. Og mikið vesinn. Já, segi það að það gæti orðið brass á því að maður er á lélugum dekkjum. Ég hérna, hefur ekkert verið að kaupa neitt nýtt dót í þennan? Nei, ekki nema kipti svona hjálmadælu. Já. Prófa það. Já. Ég kipti að vísu svona líka, ég held að þetta sé sniðut. Sjá hvort að verði kannski minna ríkin í hjálminum. Já. Já. Það er alveg að maður sjái út. Já, það er kostur. Já, það getur orðið mikið kostur. Svo þú getur, ef þú færir að sjá meira, þá getur orðið betri. Ég har aldrei að vita. Það kannski ekki gott. Það væri alltaf þó að það myndi skána hjá mér. Ég var að vonast til að ég hefði verið sá eini sem hefði fattað að kaupa svona. Já. Þarf ekki að stingi koppa eða eitthvað? Það bara svo lítið af þeim, sko. Það er allt eitthvað hálfa ósmyrjalegt. Já, það eina sem ég fæ að gera í mínum bíl. Ég fæ stöndum að smyrja í sköftin. Já, já. Þetta það svo mikilvægt líka. Já, það mjög mikilvægt, mér sagt. Það mjög mikilvægt, Skúli. Já. Vildu að það sé bara jafnvel það sem heldur þessu öll á floti. Já. Sá sem að smyrja í kopana. Ég að segja Sævar þetta. Já. Verður hann, hann verður áfram blár og rauður það ekki? Já. Það ekki að breyta þín eitt. Nei, það bara sömu litir og... Já. Og svona megnum til sömu stjórnir. Sömu sponsorarnir. Já. Ég sé að þú ert svo heppin að þú ferð að hafa Baldur með þér áfram. Já, já. Lukkuna panfíll. Það náttúrulega bara lúksus. Ertu, fyrir hvaða keppni ert þú mest spenntur? Hvar finnst þér skemmtilegast að keppa? Það er náttúrulega spennandi að komast aftur í ána og hellu. Já. Við reynum að koma staðins hraðar núna. Já, ætlar að setja í annan? Já. Þú ætlar að setja í annan? Já, ekki spurning. Þú gerir það ekki síðast? Nei, nei. Enda komst þann bara svona einn þriðja að hófa gýrum búinn. Já. En þú ætlar að setja í annan núna? Já. Maður er alltaf að bíða eftir einhverju nógu hugrökkum til að setja í annan. Það verður vígalegt. Ég vonu það, annarkvort verður þetta vígalegt eða hann sekkur mjög sætt. Já. Æ. Já, það verður spennandi að sjá það. Nei, svo er náttúrulega líka Egilstaðir. Já. Skemmtilegt svæði. Já, eina getur alveg alveg ósælilegt ríkar. Já. Eða vísa getur alls þar ríkar. Já, ekki bara góð upphitun fyrir Ameríku. Jú, jú. Maður alveg eftir að prufa að sitja í keppnisgallanum þar. Já, þú hefur ekki gert það, þú hefur aldrei keppt þar. Nei, ég hef bara farið þrisvar út þannig að tvisvar með Gumma og einu sinni með Ása. Já. Bara verið í service hjá þeim, sko. Já. Og ég fór eftir hann út bara, já, ég var svo sem ekki í service hjá neinum, en það svo sem ég kann ekki gera neitt, en ég fannst það allavega nógu erfitt bara að vera þannig bara. En ekki bara, hvað er ljónstæði? Já, þakka Skúla fyrir að fá að koma á ljónstæði. En ég keypti nú eitthvað svo að, já, ég þarf nú ekki að þakka fyrir það eða. Þú veitir Skúli haldið áfram að vinna?